Bonswar e mersi pour gard sa enn randevou pour Tet a Tet. Ozordi avek nou dan stidyo, i fer mwan en tre gran plezir pour akeyir Prokirer Zeneral, Msye Frank Ali. Msye Ali, mersi pour fer letan pour vin lo plato Tet a Tet. Mersi Patty e bonswar tou dimoun. Anfet, an Oktob, i fer egzakteman 2 an depi ki ou ti ganny apwente dan sa pozisyon. Briyevman, dir nou en pti pe ki mannyer sa 2 an in ganny karakterize. Bon, sa 2 an in al tre vit. In annan bokou bann levennman ki'n pase. Parey ou konnen, mon'n antre dan lofis dan en moman kot Legzekitif i pa annan mazorite dan Lasanble Nasyonal. E alor, in annan bokou enteraksyon avek Lasanble, ek bann manm Lasanble, in annan bokou plis sa ki nou kapab dir bann scrutiny lo bann aksyon ki nou pran, ou ki gouvernman an zeneral i pran, Legzekitif pli partikilyerman, e osi parfwa lezislatif e zidisyer, me pli partikilyerman avek bann lalwa. Nou'n war en partisipasyon bokou pli aktif Biro Attorney Zeneral, mon mazinen, mon krwar, petet ki avan, kot, e osi Legzekitif dan, pardon, Lezislatif dan preparasyon, dan bann preparasyon bann proze de lwa. Zisteman, ou rol prensipal se pour konsey gouvernman, konsey Leta. Selman bokou dimoun pa tro konpran sa rol. Zot pe konsey Leta, ki zot pe fer egzakteman letan zot pe dir konseye? Bon, Attorney Zeneral, li, i konseye prensipal, konseye legal prensipal gouvernman. E par sa, tou bann issue legal, Leta, gouvernman i kapab demann Attorney Zeneral pour donn li serten konsey. E Leta, parey ou konpran, gouvernman, i annan son bann diferan organn gouvernman, Legzekitif, Lezislatif ek Zidisyer. Me prensipalman, nou pli aktiv avek Legzekitif, akoz zot ki pe egzekit bann lalwa. E alor, tre souvan, zot pou vin demann nou en konsey lo ki mannyer zot pou fer en keksoz, ki aksyon zot dwatet pran, koumsa. E i enportan ki ou vin kot Biro Attorney Zeneral pour demann en konsey. E nou, nou parey, gouvernman i parey en konpani, par egzanp, oubyen en endividi ki pe fer serten bann tranzaksyon e i bezwen demann konsey legal pour li fer sir ki i respekte lalwa du jour. E sa ki nou fer toulezour. E nou strive pour nou kapab donn gouvernman le meyer konsey legal ki posib, avek nou, avek sa kapasite ki nou annan. Ki arive si gouvernman menm ki kas lalwa prezan dan sa ka, ki mannyer ou biro i antre? Non, gouvernman, si i kas lalwa, en dimoun, swa en endividi, swa en konpani, i pou pourswiv gouvernman, i pou fer en kes kont gouvernman, sa en kes swa komersyal oubyen sivil, oubyen menm konstitisyonnel, si i santi pour dir gouvernman, dan son bann desizyon, in contravene son drwa fondamantal. Gouvernman li menm, li, i pa pou komet en lofans penal. Par kont, son bann zofisye i kapab komet en lofans ki penal. Par egzanp, si en zofisye ki travay dan en minister oubyen en departman, i fer en aksyon, par egzanp, i misappropriate funds, ouswa i fer en act corruptive practice. So la, sa zofisye i pou kapab ganny pourswiv. E la, nou, ler mon pran mon lot rol konman direkter pourswit piblik, la nou kapab pourswiv sa dimoun, sa zofisye. Zisteman, i annan bann ka? Wi, i annan. Souvan nou ganny bann ka kot bann zofisye gouvernman i fer bann aksyon ki nou pourswiv zot. Sirtou kot zot embezzle funds. E zot utter bann false documents, dan ler zot pe try to embezzle funds. Apre, nou annan Komisyon Antikoripsyon ki fer lanket vizavi bann corruptive practice. E la, si par egzanp i annan bann zofisye, bann fonksyonner, oubyen menm bann ansyen fonksyonner ki'n komet bann aksyon ki kont, ki en lofans anba Anti-Corruption Act, la nou prosekisyon, nou Biro Attorney Zeneral, i pou pourswiv sa dimoun. Me Antikoripsyon, li osi annan pouvwar pour li fer son prosekisyon pour bann lofans anba son lalwa direkteman. Me Attorney Zeneral, akoz li ki more or less, ki Konstitisyon i donn sa pouvwar pour institute bann prose penal e pour discontinue osi bann prose penal. Avan ki nou koz en pti pe plis lo Komisyon Antikoripsyon e zot lapros travay avek biro, ou biro, i annan sa de sapo la ki ou mete. I pa vin en pti pe konfli lentere akoz i annan koze, i annan pouse ki nou separe. Nou separe sa pouvwar ki i ava annan lot dimoun ki ava diriz administrasyon, prosekisyon piblik, e ou ava reste konseye legal oubyen vice versa. Ki ou panse lo la? Wi, anfet, mwan menm, mon'n deza lev sa size kan mon ti dan private practice. Me mon konpran serten bann kontrent ki annan. Wi, kapab difisil, me i depan lo personalite sa dimoun. Me selman nou pa pou fer en pos, nou pa pou kree en lenstitisyon pour dimoun, pour en dimoun. Normalman, nou kree lenstitisyon pour benefis the public at large. E si nou santi pour dir, e si evantyelman lezislater i santi pour dir sa i en konfli ki kapab manifeste dan en sitiasyon ki kapab kree serten lenzistis, zot kapab fer. Lezislater i kapab fer. Me dan son sazes ou pa, oubyen parski sa i en pti pe en tradisyon ki nou'n erite, kot toultan, depi lontan, kot Attorney Zeneral i azir konman konseye gouvernman, anmenmtan i azir konman direkter pourswit piblik. E Attorney Zeneral i annan en lot fonksyon, i prepar bann lezislasyon pour gouvernman. So, sa i trwa main fonksyon ki Attorney Zeneral i annan. E parey mon'n dir, i annan serten pei, par egzanp, ki zot, zot in fer sa separasyon. E sirtou bann gran pei, kot zot annan kapasite, e zot santi pour dir direkter pourswit piblik avek Attorney Zeneral, i dwatet de pos diferan, endepandan. Me i annan bann pti pei, par kont, ki zot, zot gard sa de fonksyon avek Attorney Zeneral. Oubyen zot kree lofis Attorney Zeneral, me DPP i part and parcel of lofis Attorney Zeneral. Me ler i azir, i pran en desizyon, si pou pourswiv en dimoun oubyen non, i pa pran okenn, i pa anba direksyon ou kontrol okenn dimoun. E Konstitisyon i fer provizyon. Mwan, antan konman konseye legal gouvernman, mon resevwar bann demann, bann request dan ladministrasyon piblik, dan fonksyon piblik, e avek Prezidan Larepiblik si neseser, par egzanp, pour fer serten keksoz, pour donn li en konsey, pour donn bann fonksyonner konsey lo serten aksyon oubyen lo serten size. Me ler i annan, ler lapolis, oubyen antikoripsyon, oubyen okenn lezot enforcement agency i fer en lanket, e zot anvoy sa dosye kot nou, mon pa anba direksyon e kontrol okenn personn pour mwan deside si mon pou pourswiv sa dimoun oubyen si mon pa pou pourswiv sa dimoun. Nou, nou pran nou bann konsiderasyon ki nou santi dapre nou Prosecutor's Manual, pour nou deside eski nou bezwen, i dan lentere piblik pour nou pourswiv sa dimoun. E si nou, mon santi, an konsiltasyon avek nou bann zofisye, nou santi ki i pa neseser pour nou pourswiv sa dimoun, oubyen nou dwatet met tel sarz, e pa met tel sarz, nou pou retir sa sarz, oubyen nou pou donn sa dimoun en conditional discharge. Sa i nou deside, tre souvan dan en fason kolezyal, plito ki mwan, mon desid sa personnelman. Unless ki i en pratik, oubyen ki nou santi pour dir, bon, nou pa pou pourswiv en dimoun, par egzanp, ki komet en lofans ki tre, tre miner, So, nou pa anba direksyon e kontrol personn ler nou fer sa. OK. Nou koz lo Komisyon Antikoripsyon. I ti annan bann va-et-vient ant ou lofis avek sa komisyon, sirtou lo kat ka koripsyon lannen pase ki mannyer format ti'n vini, ki pa ti tro anliny, apre zot bezwen reanvoye. Ki en pti pe zot relasyon travay apre la ki zot Lalwa in amande sa komisyon? Bon, Komisyon Antikoripsyon, parey ou konnen, i ti ganny etabli an 2016, e i osi ase zenn. E se sa ki ler nou ti vin avek en prozedelwa resaman devan Lasanble Nasyonal an Desanm 2018, apre ti ganny debate pandan kour sa lannen. Ti annan bann propozisyon pour tir komisyon to some extent. Sa komisyon parey in ganny etabli. Me gard sa, gard en komisyon, me pa bann komisyoner. E mwan, mon pwennvi avek bann manm Lasanble Nasyonal, sete, i zenn, i pa ankor ganny sans pour li prouv son lekor. Donn li sa sans pour li prouv son lekor. Evantyelman, Lasanble pa ti do away avek bann komisyoner. E mon bann enteraksyon resan, mon vwar pour dir, i annan en kantite keksoz pe ganny fer. Dan lesans ki, mon pa konpran, mon espere ki sa rapor ant bann komisyoner, sef egzekitif, son bann staff, i pe mars byen. Me mon vwar pour dir zot pe ganny asiste. E mon ekspekte pour dir le moman ki zot kapab, zot bann lanket, bann anketer, i tek, zot pran sa, serten sa bann kes ki devan zot. Mon mazinen, dan le pli bref dele, nou a kapab ganny serten ka pour pourswiv. Me parey ou'n dir, i annan sa rapor. Nou annan relativman en bon relasyon avek Komisyon Antikoripsyon. Mon zwenn zot, mon zwenn bann komisyoner a plizyer repriz, kot nou dyalog zeneralman lo zot bann pouvwar e tou. E even apre ki sa lalwa antikoripsyon ti ganny amande, mon ti zwenn tou bann komisyoner, ek son sef egzekitif, kot mon ti eksplik zot lalwa, ki sa bann provizyon ki'n ganny amande, zot pouvwar prezan, e the konklizyon sete, now you go out there and ou kontinyen travay. Nou pou annan en ka toudswit la, nou. Well, mon pa ankor ganny okenn dosye, e mon ti pe vin lo la. Mon pa ankor ganny okenn dosye konplet pour nou konmans en pourswit. Sa mon kapab dir, me sa ki mon'n ganny enformen, se ki Antikoripsyon pe travay lo bann dosye. E ou konnen, nou bezwen konpran parfwa konpleksite en lofans. I depandan lo anketer, parfwa i anvi al dan bokou detay. E parfwa petet bann lasistans ki zot gannyen. Zot ganny lasistans avek serten pei, oubyen serten lorganizasyon ki obliz zot al dan bann detay ki ler ou prezant en kes devan lakour, ou konnen pour dir ou pe al prouv sa lofans. Ou konnen, nou pa kapab play to the gallery. Pa akoz ki piblik out there, i pe dir ou, sa boug in komet en lofans, sa zofisye in komet en lofans, anmenn li, trenn li devan lakour. Avan ou anmenn en dimoun devan lakour, ou bezwen annan levidans. Ou kapab annan lenformasyon, me eski sa lenformasyon i levidans ki ou kapab met devan en ziz? Eski ler ou'n fini pran sa dimoun avek tou sa vites, ou'n met li devan en lakour, e ou perdi ou kes, lekel ki pou perdi figir? Eski i pa pou montre pour dir, be ou pa ti ankor pare pour anmenn sa dimoun ankour? So mon krwar nenport ki dimoun ki pa ti pou kontan i ganny drag before a court, san ki sa anketer in fer en lanket ki kapab montre e prouve devan lakour ki en lofans in ganny komet. Priyorite bann prozedlwa. Akoz i annan ta konsern ki dir, be zot pe travay lo en ta prozedlwa, zot pe bonbard Lasanble avek, ki mannyer nou pe swazir priyorite, e i annan ki Lasanble pe menm fer retournen, ki dir i pa sitan solid. Ki ou lopinyon? Bon, premyerman, petet mon koz avek lo lalwa ki pa solid. Ou konnen, wi, mon pa pou dir nou lalwa napa lakin ladan. an term petet son konteni e osi son stil. OK? Sa i vedir sibstans e form. Sibstans pa nou ki mete. Sibstans nou ganny lenstriksyon avek sa instructing ministry, ki parfwa nou apel li bann line ministry. Akoz mwan, mon pa leve bomaten e dir, annou fer Tourism Development Act. Se PS Touris ki leve bomaten e ki dir, mon krwar nou annan problenm, tou PS ek son minis, ek son bann zofisye, ler mon pe koz koumsa, ki leve e dir, nou annan en problenm avek nou ladministrasyon sa lendistri. E alor, i asize, i brainstorm avek son bann policy makers, e evantyelman, i come up avek en proze ki met devan Prezidan ek son Konsey de Minis. E la, aprezan, i konmans sa parkour. So, i vin donn nou lenstriksyon e nou prepar en lalwa, en proze de lwa. E la, i annan en navet ki ganny fer ant nou avek zot. I ale vini, i ale vini, pran letan sa. OK? Zot get to draft, lot i, e nou annan nou en pti ponnyen dimoun ki drafte lalwa. Akoz i en komodite, mon apel sa enn bann species ki en pe pli rar dan lemonn, akoz partou kot mon ale dan bann meeting, mon war pour dir, e sirtou bann small island states, mon war pour dir zot war i difisil pour zot ganny bann sa ki nou apel bann legislative drafters. E Lasanble, li, ler i resevwar sa proze de lwa, i get li petet kritikman dan son form e son sibstans, e parfwa dan form zot kritike, right, fason ki ganny ekri, etcetera, etcetera. Wi, petet i kapab annan en pti fot, bann fot tipografik e tou, gramer e tou. Me parfwa osi i annan style. Sak dimoun i annan son style. E si ou pou get en lalwa ki Lostrali i fer, Langleter, Malta e tou, zot annan diferan style. Me parfwa i annan, ou war i annan en lalwa ki sorti, let's say, Langleter, e li i ganny partaze partou, e prezan partou i annan menm stil. Me i annan osi serten kritik. Akoz parfwa i annan bann pti kritik ki zistifye lo merit, lo sibstans, menm parfwa lo form, parfwa i annan kritik ki napa merit. E mon Lasanble, mon war. Mon pa ki mon pou dir, mon dir ek en manm Lasanble pour dir, pour kritik son statement ki'n ganny fer. Me en keksoz ki nou bezwen konpran, pour dir rol primordyal Lasanble Nasyonal, se pas lalwa pour en pep. Me en manm Lasanble Nasyonal, i napa en minimum kwalifikasyon, li. En ziz, ou bezwen en minimum kalifikasyon. En minis napa osi en minimum kalifikasyon. Me osi, me enn bann organn kle dan demokrasi, se lezislatif. Ou pe dir zot napa konpetans petet pour konpran bann lalwa? Non, non, mon dir zot napa en minimum qualification. Parey toultan mon dir, the person ki enterpret lalwa, i bezwen konn lalwa. I bezwen en ziz avek kalifikasyon legal. Me sa dimoun ki pas lalwa, i napa. Tradisyonnelman, i napa en kalifikasyon. So, parfwa, rezon ki, pwen ki mon pe esey fer, se ki, me pa akoz ki ou napa en kalifikasyon legal oubyen serten minimum qualification, ki pa vedir ki ou pa kapab annan sa konpetans pour deal avek serten issue legal ki ganny mete, akoz i pa zis legal, i osi, i annan sosyal, ekonomik e tou. Me kestyon, sa ki mon ti pe esey dir, se ki parfwa i annan bann statement ki ganny fer ki napa merit. E i ganny fer avek en serten weight, but still doesn't have merit. Me bokou i annan. Avan nou terminen, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon, Linite Nasyonal, nou konnen in konmans ekout bann ka. Nou a rapel letan zot ti pret serman, ou ti dir pa en witch hunt, e la legzersis in konmanse pandan mwan Septanm. Ki ou lopinyon, ki mannyer sa prose pe ale, briyevman? Bon, mon'n swiv en pti git son bann deliberasyon, e mon ekspekte pour dir tou i al byen. Dan ler mon ti fer sa diskour zour linogirasyon, mon ti dir pour dir avek social media, nou bezwen osi deal avek sa avek bokou sivilite. Nou bezwen fer sir ki i pa vin, nou pa servi social media pour nou build up en kiltir oubyen laenn par sa. E mon krwar si lepep li menm li pran li avek sa matirite, i a marse. Me si nou pa resevwar sa ki pe ganny dir, dan sa fason ki mannyer lespri sa lalwa, i kapab kree bokou plis ditor pour nou ki dibyen. So, nou bezwen deal avek tre, tre carefully. E la, i enportan ki bann political leaders i step in. E bann dimoun i ekout bann political leaders, zot ekout osi bann religious leaders. E mon pa konnen si sa de, zot in osi vocal. E zot in kapab petet prepar nou. Nou'n fer lalwa. OK? Komite Lasanble in demann pour annan sa lalwa. Gouvernman in partisip dan en pti pe ladan. Ler in fer sa rapor e in soumet ek Prezidan. Me mon krwar sa i enportan. Me selman sa i mon pwennvi personnel, en, i pa en pwennvi ofisyel ki mon pe dir ou. Vwala, mersi bokou. Nou'n byen apresye ki ou'n fer letan pour vin koz avek nou dan Tête à Tête, bann size pertinan ki pe annan dan pei. Alor, mon a dir ou mersi bokou pour sa. Mersi bokou. E vwala, se la osi ki nou termin sa enn progranm Tête à Tête ki mon swete size in enteres ou. Parey labitid, nou pou rezwenn ankor dan en semenn, Lendi menm ler, pour en lot progranm. Mersi e bonn kontinyasyon lo SBC.